Сайн байна, хүндэтэ харагшад, танай анхаралда «Манай саг» дамжуулга, студи соо Гэрэлма Жигтылмиева. 6 жэлэй саана Буряадай гүрэнэй хүдөө ажахын академи Россельхозбанктай суг хамта «Мал ажахын эрхилэгшэ» гэһэн түсэл бэелүүлһэн байна. Тиихэдэ энэ түсэлые дүүргэжэ, һургуулида һуража, 2024 ондо гараһан мал ажахын эрхилэгшэ манай студидэ айлшаар ерээд байна. Хэн бэ гэхэдэ, Мүнхэ Нимаевич Дашинимаев. Сайн байна. Сайн байна. За, энээн түрүүн өөр тухайгаа хөөрөөд үгыт даа. Бидэ мэдэнэ ха юм бибди, та Мухар-Шэбэрэй аймагта Түгнын дайдада юутэй, мал ажахытай ха юмта даа. Тиихэдэ тэрээн тухай, өөр тухайгаа хөөрыт даа. Хушуун үзүүртэ түрэгдөө юм би. Тэгээд 19 ондо фермер боложо гарааб. Тэгээд 24 ондо школа фермертэ үзөөд, 24 ондо та намда ерээ юм даа. Тиигээ. Тиигээ. Дамжуулга болгоо һэмди. Дамжуулга. «Холын хараа» гээд, хүдөө ажахын тухай дамжуулгануудые болгодог байгаабди тэрэ үедэ. Тэрэ мүнөө гээд танда ерээд байнаб. За, тиигээд энэ һургуулида хайшан гээд ороһон байнабта, хаанаһаа дуулаа гээшэбта, тиигээд юун, 19 ондо мал ажахы эрхилжэ эхилээ, тиимэ гү, тиихэдээ 5 жэл болоод энэ һуража эхилээ болоно ха юмта даа. Юм мэдэдэг байгааб, энэ һургуули байна гэжэ. Тиигээд тэрэ нэгэ сүлөө болохогүй, нэгэ хайшааб даа, нэгэ тааруу гарахагүй, тиигээд. Тиигээд нэгэ һонин ушар болоо юм нэгэ. Унаагаа наймаалаад, Андрей гээд нэгэ нүхэртэ үгөөд. Тэрэ Андреймни һүүлээрнь мэдэхэдэмни, Андреймни намайгаа тиишэнь һургуулида оруулһан байна. Эгшэнь тэндэ хүдэлдэг байгаа. Тиигээд тэрэ хүнһөө машина абаа, тэрэ фермер байна гээд, тиигээд намда тэрэтнай хонходоод, тиимэ юумэндэ һурахаб гэхэдэнь, тиигээд би дуратай ошоо юм би һурахаа. За, тиигээд тэрэ һургуули тухай хөөрөөд үгыт даа. Иигээд эхилхэдээ хайшан гээд, ямар хэшээлнүүд болодог, хэр олон зон ябадаг, һонирхолтой юу хөөрэдэг, юундэ һургадаг байна гээшэб? Тии, в основном, получается, бидэнтнай номоо үзэхэдөө, теория, мүнгэ тоолохо, салима тоолохо, тэрэ бизнес-план юумэ хуу хараха, тэрэ хуу тоолохо, мүнөө сагтнай технологи, информация, тэрэ компьютер, тиимэ юумэнүүдтэ бидэниие ехэ заагаа. Хуу тэрэ компьютер юумэн дээрэ тэрэ бизнес-план юумэ хуу хээбди, тэрэ экзамендээ бэлдээбди. Олон манай энэ республикымнай бүхы райондой хүнүүд байгаал даа хуу. Олон хүбүүд, олон залуушуул, хүгшэдшье байна, наһатай зоншье байна. Тиимэ хүнүүд тиигээд лэ малда дуратай хүнүүд олоороо гээд, сугларжа гээд, нэгэ бэе бэеэ таниха болообди, самое юу гэхэ юм даа. Мүнөө хүрэтэр бэе бэентэйгээ эндэ юу боложо байнам, тэндэ юу боложо байнам, хаана тэрэ юумэ абанабта, эндэ хээ хаана, ну, гоёл байна лэ даа гээд. Һургуулида һураад, олон зонтой танилсаад, мэдэхэ болонот. Би хадаа ошоходоо тэрэ намда искусственное осеменение гээд тэрэ больше вот это яаһан байна гээд. Тэрэниие һонирхожо ошоһон байна. Тэрэниие яажал, но тиигээд тэндэ ороод, тэрэ һургуули дүүргээд, һүүлдэнь на осеменатора отучился. Тиигээд мүнөө жэлэй түрүүшын тугалнуудые абаад байнам, искусственное осеменение. Ну, тиигээд тэрэмнай ондоо байна лэ даа гээд, мал соо гээд хаража байхадань. Юугээрээ ондоотой бэ? Тии, это, юу гэхэм даа. Шуһан ондоо, шэнэ шуһан ерэнэ. Энэмнай юу, урдын сагтал хуу искусственное осеменение хэдэг байгаа шүү дээ. Хуу юумэтнай тиигээд. Инбридинг юумэн болохогүй, тэрэ шуһа хулисоон түрэлээ гэжэ болохогүй болоно. Хуу ондоо тээ шуһа юумэ абаад байхада. 10 үхэрһөөм нэгэл гараал даа, 10% получил телят, получается. Ну, тиигээд һайн бухануудтай би, племенной, тиигээд бэшэ 90%-ынь тэдэмни хаагаал даа. Тиихэдэ, тии, мүнөө гээд хадагалжа байхада ондоо байна даа. Мясные породы гээд миниитнай мясное направление дээрэ ябанам. Үндэр байна, лимузин гэжэ юу ябаа. И бельгийская голубая гээд. Тэрэнэймни нэгэ лимузин гараа, и тиигээд нэгэ бельгиец гараа. 20% болоно. Мүнөө гээд лэ хаража байнам. Тиигээд баһа өөрөө юу гэхэ юм даа, энэ олон юунууд, факторнууд байна лэ даа тэрэ. Хуу мэдэхэ надо тэрэ, үхэр малтнай охота юумэндэ орохо юм. Хуу хаража байха надо. Тиигээд намда туһалдаг, ерэжэ намда энэ Минсельхозһоо, племстанци намда ерээд туһалдаг лэ даа, Владислав Владимирович. Но ерээд мүнөө жэл баһа хээбди. Мүнөө жэл 20 үхэр хээб. Тиигээд нүгөө жэлынь харахалди даа хайшаа. Тиигээд энэтнай юугээр ондоо гэхэдэ, картотека байна. Головной центр воспроизводства гээд, ГВЦ. Тэрэтнай картотека байна, мясное скотоводство. Тиигээд тэндэһээ хараад, би мүнөө жэл дүрбэн ондоо порода абааб. Хуу таба табаар хээб. Тиигээд юуниинь гаража ерэхэ юм, хайшаа болохо юм. Тээ, сагынь ерэхэдэнь харагдахал даа, хуу мэдэгдэхэл даа. Урда жэлэйнгээ алдуунуудые мүнөө жэлынь заһаа болооб. Тиигээд хэр заһаб, баһа мэдэнэгүйбди, баһа сагынь ерэхэнь. За, тиигээд осеменение гээд тиигээл тон хэрэгтэй юумэндэ һураһан байна даа. Үшөө тиихэдэ өөртөө юу абаха, шэнэ юундэ һураха гэжэ юундэ, һургуулида ябаһанда? Тиигээд энэтнай юу юм, рацион юумэ составлялха, баһа тэрэтнай, баһа хайшан гээд эдеэлхэ, бариха. Манайтнай урданай как бы номаднигууд һэн даа. Үхэр малаа гээд лэ адуунда табяад лэ, бэлшээлгээд лэ, зуһал дээрэ, зундаа ябаад, үбэлжөөн дээрэ үбэлдөө гараад. Тиигээд үхэр малаа харахадаа мүнөө ехэ мяха болбол, ехэ мүнгэтэй болохо болоно. Тиимэ. Тэрэнэй түлөө ямар, меньше затрат, больше прибыли болохо юм даа. За, тиигээд бидэ дуулаһан байнабди, танда 2 жэл үнгэрөөд байна ха юм даа, һуража дүүргэһэнтнай удаа, тиимэ гү? Тиигээд мүнөө танда оюутад ерэжэ, баһа танай юунтэй, мал ажахытай танилсаа, тиихэдэ таниие ехэ дулаанаар оюутадай угтажа, бүхы энэ юунтэеэ, мал ажахытаяа танилсуулаа гэжэ хөөрөөн байна. Танай талаһаа шагная л даа. Хэр олон зон ерээ һэм бэ, тиихэдэ юугээр гоёор хүндэлөөд, харуулаад, баһа заагаад үгөө. Бидэ һуража байхадаа баһа гээд шанга-шанга фермернүүд тэрэ түрүүн намда дамжуулга дээрэ би хөөрөө һэм даа. Бидэ тэрэ Бичура ошоо һэмди гэжэ. Гоё-гоё тэрэ Федотовой тэрэ юунүүдые хараа һэмди, малынь. Тиигээд тэндэһээ ерэхэдээ баһа гээд бидэниие гоёор угтаа, тиигээд баһа ехэ баяртай гараабди тэндэһээ, тиигээд. Урда жэлынь намда энэ һургуулиһаамни хонходоод, тиимэ хүнүүд танда ошохо һэн, угтахат даа гэнэ. Тиигээд баһа шадал соогоо угтаад лэ, баһа өөрынгөө ажалаа харуулаад лэ, хайшан гээд харана, юу гээд хэнэбди. Энэмнай намар ерээ, намар ерэхэдэнь тэрэ буха юумэн уже отдельно байгаа, тугалнай отдельно байгаа, тиигээд ерэжэ хуу хараад, хайшан гээд, бидэ энээниие хуу баһал тэрэ томо-томо фермернүүдые хараад лэ, өөрынгөө тэрэ фермэ соогоо жаахан-жааханаар лэ тэрэ табяад байна ха юм даа, адлихан болгоод лэ, тэрэ нэгэ сагтань тугалаа абаха, нэгэ сагтань бухаяа табиха, нэгэ сагтань гээд хуу нэгэ саг соогоо болгожо байнабди. Мүнөө как на сегодняшний лад гэхэ юм гү, мүнөөнэй сагаар. 16 хүн ерээ болоо. Но олон хүн ерээ, орой болотор байгаабди, асуудалнуудые һурана, тэндэнь хуу малаа харанабди, ажалаа харуулнабди. Баһа баяртайнь ябааб шуу. Тиигээд хэды шэнээн һурадаг байна гү, хэды һара һураха гү? 4 һара. Тиихэдээ 4 һара соо яһала юумэ мэдэхээр, юумэндэ һурахаар гү? Мэдэхээр ябаха надо, тиимэ юумэндэ һураха надо, но мүнөө энэ сельхозакадеми тэрэ һургуули үнгэрһэн хүнүүдтэ туһална, мүнөө можно рацион юумэ хуу составляем, лаборатория есть, по кормам, по комбикормам. Ну, в общем, работайте л даа. Но работайте, работайте. За, тиихэдэ мал ажахы эрхилэгшын энэ һургуулида хэн шаа һураха аргатай, тиимэ гү, юун гү, залууд 18 наһа хүсөөд байһан лэ, ямаршье Буряад Уласай аймагай хүн, тиимэ гү? Тиимэ даа. Но. Тиихэдэ танай һураха үедэ баһа дүйтэй иимэ юунүүд ябаа гү, мал ажахы эрхилэгшэд, али шэнэ элдэбын байгаа гү, һаял һуража байһан, тиихэдэ хэдэн жэл мал ажахы эрхилэгшэд. Но, олон зон ябана. Тиигээд байдал ондоо болоһон шэнги болоно гү, шэнэ юумэндэ һурахадаа, нэгэ шэнэ юумэ оруулаад, юундэ, мал ажахыда, малай тоо олон гэжэ болоно гү? Тиимэл, тиимэл болоно юм даа тэрэ. Теория бидэнтнай практика руу гаргажа эхилнэбди тэрэ. Һургуулида теорию получили, гараад, өөрынгөө ажал дээрэ тэрэнээ начинаем внедрять. Тэгээд плюсы видим. За, тиихэдэ та малтай болоно, үхэр мал бариха, тиихэдэ адуутай байгаа һанахадам, морин, морёо хажуудаа бариад. Но, ажалша, ажалшал, работяганууд лэ даа. Аха, хонид бии гү? Үгы, хони үгы юм би. Хониёо ябуулаад байгаа тэрэ танай ерэхэдэ. Но. Үшөө хонитой болоо гүт тиигээд? Үгы. Үхэрөө хараад лэ, мүнөө үхэр дээрэ лэ эксперименты ставим. Тэгээд харана лэ даа, хайшан гээд болохо байгаа юм даа тэрэ. Энэ үхэр малтнай элдэбын тэрэ салерс порода, абердин-ангус порода, лимузин порода, бельгийская голубая, тэрэтнай хуу мяхалиг юунүүд, үхэрнүүд. Тэгээд манай баһа условиямнай ондоо гү даа, бидэнэй баһа резко континентально. Тэгээд тэдэнээ абаад, түлынь абаад, хараад, тэгээд нэгэ тиишээ болохо юм гү даа, алиниинь һайн байна. Ну, хуу сагаараа ха юм даа. Саг это как бы посмотрим. Время покажет это. За, тиигээд та хэды үхибүүтэй һэмта даа? Дүрбэн. Дүрбэн үхибүүтэй. Тиигээд үхибүүдтэйшье баһа юумэндэ һургажа байгаа юм даа, тиимэ гү? Харахадамни, юун, үхибүүднай мотоциклдэ һуугаад лэ үхэрнүүдээ туужа ябаа. Тиимэ, тиимэ. Аха, мүнөө томо болоо юм даа. Но, томо болоо, унаагаа ондоо болгообди, хоёр мөритэй болоо, унаань түргэн ябадалтай, но, хүбүүндэ. Үхибүүдтээ юун гэжэ заадаг гээбта? Юу гэжэ заахам даа? Үхибүүдтнай малшан болохо дуратай байдаг гү, али малшан болохогүйбди, холоогоор ябахабди гэдэг гү? Тии, тиигэнэ бэшэ юм, мүнөөнэй залуушуул хуу ондоо тээ ябаха тэрэл. Тии, тиигээд энэ харана ха юм даа гээд, өөдөө юуншье болог, мэдэхэ байна ха юм даа, юумэ, түлөөгөө хахалжа шадаха, үхэрэй мяха хайшан гээд баридаг бэ, тэрэнээ мэдэхэ, гүдөөгэлдэжэ ябаха л даа гэжэл һанадаг даа. А та багадаа хэн болохоо һанаа һэмта? Артист. Но, бидэ һургуулиин сагта байхада нэрэл ходо сцена дээрэ ябааб, тиигээд лэ. Тэгээд механик болоод, тэгээд фермер болошооб даа. Тии, элдэбын байдаг ха юм даа, зарим багадаа энэ болохоо һанаа байгаад, һүүлдэнь малшан болоо һаам гоё байгаа гэжэ ябадаг. Тиимэ гү? Ну, тэгээд соогоо ходо һанагшам, бидэ тэрэ танда хэлэнэ һэм даа, юун гэжэ, түрүүн хөөрэхэдэ тэрэ минии прадедни, абын аба болоходоо, кулак гээд был репрессирован, тэрэ 39 оноор тэрэ. Тэгээд ехэ малтай байгаа юм, тэгээд багадаа тэгээд лэ һанаан байгшан, тэгээд болдоггүй юм лэ даа, тэгээд. Тэгээд 19 ондо лэ тэгээд иимэ болоод лэ. За, тиигээд иимэ һургуули дүүргэһэнэй удаа яадаг болоно гү? Хуу иигээд лэ нютагуудтаа тараад лэ, энээнээ хэрэглэжэ эхилдэг болоно гү? Тиигээд үшөө саашань ямар дэмжэлгэ гэжэ байха гү? Бэе бэентэйгээ тэрэ һураһан хүбүүдээрээ нүхэсөөд ябанабди мүнөө. Тэгээд манай Мухар-Шэбэрэй районһоо гурбан хүбүүд ябаабди. Тэгээд мүнөө бидэ бэе бэедээ туһалаад лэ. Тэгээд мүнөө энэ сельхозакадемия ехэ туһа хэжэ байна. Студентнүүдые абахада болохо гэнэ. ажал хүүлхэ, тэрэ надо Минсельхозто ороод, тэрэ заявку оставить на студентов. Рацион юумэтнай можем помочь гэнэ. Мүнөөтнай тиимэ саг болоо ха юм, уже хуу на молекулярное это, үхэртэ юу эдюулхэбта, түрэһэнһөө хойшо 4 һаратай болоторнь ямар юм байхаб. Ну, меню болоно ха юм даа, хуу уже рационтой болоно. 4 һараһаа 8 һаратай болоторнь юу эдюулхэб, 8 һараһаа жэлтэй болоторнь юу эдюулхэб, жэлһээ жэл хахадтай болоторнь тэрэ усиленный откорм гээд байха тэрэтнай. Тии, гоёл юумэнүүд байна лэ даа гээд лэ. Надо энэ хөөрэжэ абажа, тэрэ ном һургуулиһаа абажа байгаад, тэрэнээ надо всё это бултыень хэрэглэжэ шадаха хэрэгтэй. Хэрэглэхэ надо, но зүб болгоод. Тиишэл ябанабди даа хуу гээд лэ. Зүб тиишэнь болгоно лэ даа, тиигээд. Мүнөө жэл нэгэ откорм гээд хотим, нэгэ арбаад буруушье үсөөд табяад үзэхэ һананабди баһа. Хорой моройгоо баһа бэлдэжэ байнабди, тэрэтнай баһа гээд өөрынгөө хуу чистая вода питьевая, тэрэ хуу в свободном доступе, выгул там, площадь на одну корову, там, на одного голову гээд. Олон юумэнүүд байна даа, хүн тэрэниие мэдэхэгүй байгаад, энэ һургуулида орожо хүн мэдэдэг гарана ха юм даа. За, тиигээд мүнөө 14-дэхи долгин эхилээд байна. Тиимэ гү, августын 1-һээ һураха дуратайшуулые абажа эхилээд байна. Тиихэдэ октябриин 5-һаа һуралсал эхилхэ. Тиигээд нютагаархидта, иигээд уласай һураха дуратайшуулда юун гэжэ хэлэхэ байнабта? Юу гэхэм даа, ерээд лэ дуратай хадаа мал юумэ хараха, тэрэ юутэй болохо юм даа. Мэргэжэлтэй болохо, тэрэниие яагаад лэ, развитие знаний. Тии, мүн өөрөө мэдээд яаха бэшэ, тэрэ энэ һургуули гарахада лаб туһатай энэ мэдэсэ үгэнэ, тиимэ гү? Тиимэ даа. Урид бодолдо ороогүй юумэнүүдшье заримдаа байгаа ёһотой. Һанагдаагүй юм. Но, тиигээд. Тиигээд баһа фермернүүдээр танилсаха, хүн зонтой танилсаха. Ну, тиигээд олон мероприятинууд болоно лэ даа, тиигээд. Фермернүүд мүнөө поддерживают. Тиигээд ябаха хэрэгтэй. Бидэн тэрэл экономическэл нэрэ обоснованно болоно ха юм даа, нэгэ кормление юумэтнай лэ тэрэ. Хуу тэрэниие заажа үгэнэ лэ даа тэрэ, хуу хайшан гээд харуулжа, барижа, теори дээрэ. Тиигээд лэ тэрэниие на практике надо воплощать. Гэртээ ерээд лэ тэрэниие лэ туршаха юм. Юундэ грант яахадамнай, хуу балльный системээр байна ха юм, баллаар. Тиигээд энэ школа фермер дүүргэхэдэнь 3 балл дээрэнь нэмээд үгэнэ. Сельхозакадемия образованиетай, сельхозхозяйственный байхадань баһа 2 балл бэлэй гү, мартаад байнаб, но 2 баллтай байха. Тиимэл даа гээд. В общем, одни плюсы гэхэ юм гү. Зэ. Гүрэндэшье һайн байха, тиихэдэ мал ажахы эрхилэгшэдтэшье туһа боложо үгэнэ, тиимэ гү? Туһа болоно. Зэ. Манай дамжуулгада ерэжэ, энэ һонин мэдэсээрээ хубаалдаһандатнай ехэ баяртай байнабди. Танда амжалта хүсэе, тиигээд юунтнай, мал ажахытнай улам элбэг, томо боложо байхань болтогой гэжэ хэлэхэ байнабди. Мүргөө, мүргөө, баярлаа. Хүндэтэ харагшад, мал ажахы эрхилхэ дуратайшуул хандажа, август һарын дүүрэтэр мэдүүлгэнүүдээ үгэхэдэ болоно. Энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ. Сэнхир дэлгэсэдэ дахин уулзатараа баяртай.